Barod i lansio eich gyrfa ac ennill arian wrth ddysgu? Gallai prentisiaeth yng Nghymru fod eich cam mwyaf call erioed. P'na ydych chi'n gadael ysgol, yn newid cyfeiriad, neu'n adeiladu ar eich sgiliau. Beth bynnag fo'ch oedran, mae prentisiaethau'n rhoi profiad ymarferol a chymhwysterau go iawn, heb ddyled myfyrwyr. O sgiliau ddigidol a pheirianneg, i ofal iechyd, lletygarwch a'r diwydiannau creadigol, beth bynnag fo'ch angerdd, mae llwybr yn aros amdanoch chi. Os well gennych chi ddysgu yn y Gymraeg neu'r Saesneg? Dim problem. Dysgwch yn yr iaith sy'n teimlo'n iawn i chi. Yma yng Nghymru, mae cyflogwyr lleol a darparwyr hyfforddiant yn barod i gefnogi eich taith, gyda Llywodraeth Cymru y tu ôl i chi bob cam o'r ffordd. Beth bynnag yw eich cefndir, mae yna brentisiaeth i gyd fynd a'ch uchelgeisiau, o tygau hyd at lefel gradd. A bydd gennych ganllawiau wedi teilwra i'ch cadw ar y trywydd iawn. Ennill sgiliau, tyfwch hyder, adeiladwch eich dyfodol, a chael eich talu wrth wneud. Peidiwch ag oedi, dewch i gwrdd a'ch darparwr prentisiaeth heddiw. Ffeindiwch eich potensial, dewiswch brentisiaeth yng Nghymru. Mae eich dyfodol yn dechrau yma. Ennill, dysgu, llwyddo.